Ce n'est pas le changement qui te détruit. C'est ton refus de vivre. Tu crois protéger ta vie, mais en réalité, tu la tues à petit feu. Ce qui t'étouffe, ce n'est pas la vague, c'est ton refus d'apprendre à nager. Tu ne souffres pas parce que tu perds. Tu souffres parce que tu refuses de lâcher. Ce que tu crois être toi n'est qu'un costume qui se déchire déjà. Tu n'as pas peur du changement. Tu as peur de voir mourir l'illusion que tu appelles toi. Résister à la vie, c'est déclarer la guerre à l'univers. Et crois-moi, tu ne gagneras jamais. Chaque fois que tu t'accroches, tu t'enchaînes. Chaque fois que tu lâches, tu deviens libre. Tu dépenses plus d'énergie à retenir ce qui meurt qu'à accueillir ce qui naît. Le changement n'est pas ton ennemi. Ton ennemi, c'est ton attachement. Tu crois perdre. Mais en vérité, tu es en train de naître. Tu ne vis pas, tu t'accroches à une peau morte. La souffrance n'est pas dans le monde. Elle est dans ton refus d'accepter le monde. Plus tu luttes, plus tu t'écrases contre le mur invisible de ta propre peur. Tu crois que tu meurs. Mais tu es juste en train de muer. Le plus grand piège de l'existence n'est pas le changement. Ce n'est pas la transformation de la vie qui nous brise, mais la résistance que nous lui opposons. Regarde attentivement. Dans la nature, rien ne reste jamais immobile. Le monde entier est mouvement, circulation, respiration. Les saisons se succèdent. Les rivières coulent, les forêts s'élèvent et dépérissent. Les galaxies s'enroulent et se dispersent. Même ton corps, que tu crois si stable, se renouvelle sans cesse. Chaque cellule meurt et renaît, comme un petit univers en perpétuel recommencement. Et pourtant, l'être humain fait tout pour s'accrocher à ce qui s'efface. Nous résistons au flux de la vie, comme si notre survie en dépendait. Mais en vérité, c'est cette résistance qui nous détruit. La leçon de la nature. Dans la forêt, un arbre n'a pas peur de perdre ses feuilles en automne. Il ne crie pas au scandale lorsque ses branches se vident, car il sait, sans réfléchir, que ce dépouillement prépare la renaissance du printemps. De même, les océans ne s'angoissent pas de la marée descendante. Ils savent que la marée montante reviendra. Pourquoi alors l'homme se débat-il contre les cycles? Pourquoi redoute-t-il tant l'impermanence? Comme le disait Héraclite, on ne se baigne jamais deux fois dans le même fleuve. Parce que l'eau s'écoule, change, se renouvelle. Et pourtant, combien d'êtres humains tentent d'arrêter le fleuve de leur vie? La souffrance vient du refus. Le changement n'est pas ton ennemi. C'est ta résistance qui te fait souffrir. Lorsque tu refuses d'avancer, lorsque tu veux figer l'instant, tu t'opposes à l'univers entier. Et quelle guerre plus vaine que celle de vouloir bloquer le cosmos dans sa danse infinie. Bouddha l'avait résumé ainsi. La racine de la souffrance est l'attachement. Ce ne sont pas les événements eux-mêmes qui te brisent, mais ton obstination à les vouloir autrement. Regarde ton propre vécu. Combien de fois as-tu souffert davantage non pas à cause d'une perte, mais parce que tu refusais d'accepter cette perte? Combien de relations détruites, non parce que l'amour avait cessé, mais parce que tu t'accrochais à l'image ancienne d'un amour qui n'était plus? Combien de rêves brisés, non par le cours de la vie, mais par ta lutte intérieure, à reconnaître que ce cycle était terminé, identité illusoire. La vérité, c'est que tu ne crains pas le changement. Ce que tu redoutes, c'est de perdre l'image que tu as de toi-même. Tu crains de ne plus être celui que tu crois être. Mais ce toi, auquel tu t'accroches n'est qu'un costume, une apparence passagère, comme l'enseignait Nisargadatta Maharaj. Tu n'es pas ce que tu crois être. Ton identité actuelle est semblable à un masque de théâtre, utile un temps, mais destiné à être retiré. Refuser de l'ôter, c'est s'attacher à une peau morte, comme un serpent qui refuse de muer. Imagine un acteur qui, après la pièce, refuse de quitter son rôle. Il continue de parler, de marcher, de penser comme son personnage. Crois-tu qu'il vive vraiment? Non. Il est prisonnier d'une fiction. Toi aussi, chaque fois que tu refuses de changer, tu restes enfermé dans un rôle qui a déjà pris fin. Les grandes civilisations. Une leçon de transformation. Regarde l'histoire. Aucun empire n'a échappé à la loi du changement. L'Égypte des pharaons, la Rome antique, la Grèce des philosophes, les dynasties chinoises, les royaumes d'Afrique, tous ont connu l'apogée, puis le déclin. Et pourtant, de leur ruine est née une richesse nouvelle. Rome est tombée, mais de ses cendres est sortie l'Europe médiévale. Les temples mayas se sont effondrés, mais leurs mathématiques et leur cosmologie continuent d'inspirer. Même les civilisations disparues transmettent encore un souffle au monde. Comme le dit Pierre Teilhard de Chardin. L'avenir appartient à ceux qui savent se laisser emporter par la force même de l'évolution. La résistance comme guerre intérieure. Lorsque tu refuses le changement, tu crées une guerre intérieure. C'est comme essayer de retenir ton souffle. Tu peux le faire quelques secondes, mais très vite, tu suffoques.
Alan Watts l'exprimait clairement. Résister au changement, c'est comme retenir sa respiration. Chaque résistance accumule en toi tension, angoisse, chaos. Tu dépenses 1000 fois plus d'énergie à t'agripper à ce qui meurt qu'à accueillir ce qui naît. Le lâcher-prise comme initiation. Dans toutes les traditions spirituelles, le lâcher-prise est une clé. Dans l'hindouisme, on parle de vairagya, le détachement. Dans le taoïsme, c'est le wu-wei, l'art d'agir sans forcer. Dans le christianisme, c'est l'abandon à la providence. Dans le soufisme, c'est la soumission joyeuse à la volonté divine. Toutes disent la même chose. Laisse partir, et tu seras libre. Comme le dit Lao Tse. Celui qui s'attache perd. Celui qui lâche est sauvé. Chaque changement est un passage initiatique. Il te dépouille de tes certitudes, il arrache tes anciens repères, mais uniquement pour révéler une version plus vaste de toi. C'est comme un feu qui brûle l'ancien bois sec pour faire jaillir une flamme plus vive. Imagine un navigateur en mer. Celui qui refuse le vent, qui rame obstinément contre la tempête, finit épuisé, brisé, englouti. Mais celui qui comprend la logique des vagues, qui ajuste ses voiles au souffle du vent, devient porté par une force bien plus grande que lui. La vie est semblable à cet océan. Si tu luttes, tu coules. Si tu t'accordes, tu deviens fluide. L'épreuve comme passage vers l'âme. Beaucoup voient dans le changement une punition. Mais il est en réalité une initiation. Comme le dit Rudolf Steiner. Toute crise est l'occasion d'une métamorphose de l'âme. Souviens-toi. La chenille n'imagine pas qu'elle est destinée à devenir papillon. Dans son cocon, elle croit mourir. Elle résiste, elle se dissout, et pourtant, cette dissolution est la condition de son envol. Toi aussi, à chaque transformation, tu crois perdre. Mais en vérité, tu es en train de naître. La sagesse des traditions. Les stoïciens enseignaient déjà. Ne demande pas que les choses arrivent comme tu le veux. Veux-les comme elles arrivent. Épictète. Le soufi Rumi disait « Essaie de ne pas résister aux changements qui se présentent. Laisse la vie t'emmener. » Krishnamurti insistait. L'intelligence, c'est la capacité de s'adapter sans résistance. Toutes ces voies, séparées par des siècles et des continents, nous disent la même vérité. L'impermanence n'est pas une malédiction, mais la loi même de la vie. Alors, regarde ton existence actuelle. Où luttes-tu encore? Quelle corde refuses-tu de lâcher? Quelle ruine t'acharnes-tu à retenir? Ce que tu crois protéger te détruit déjà. Et ce que tu refuses d'accueillir attend simplement que tu ouvres les bras. Ce n'est pas la vague qui va te noyer. C'est ton refus d'apprendre à nager. Tu n'es pas ici par hasard. Dans la spiritualité, il n'y a pas de pitié. Tu comprends les lois de l'univers, ou tu les subis. Soit tu vis, soit tu respires. Tu ne peux pas échapper à ce que tu es. Ici, c'est pas la morale qui décide. C'est la vibration. Il n'y a pas pitié dedans.